Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Guys, nkani mwaiva. I think ndabanga post nkani na hapa. Then ndala comment yona kuti nkani sindikuitolera nkani kuti chani. Nkani ndino kuti Enoch Chihana apatsidwa 72 hours ndi kagulu kaja ka Chewa Heritage kuti akuti Enoch Chihana awapepese iwowo chifukwa cha zomwe iwowa ayankhula. Anyway, foso ndikumati Enoch Chihana anayankhula kuti chani. Enoch Chihana pamene dzulo amakapanga za mademo anayankhula statement yonena kuti mathematic machine chimachine chomwe tikukana Amalawi sakuchifuna kuti chidzagwiritsidwe ntchito pamavoti. Chifukwa Amalawi sakuchifuna ndi dzulo amakamacha. Ndi Enoch Chihana anayankhula kuti machine amene wawa mukagwiritsa ntchito kudambwe, mukavotelana kudambwe. Ndiyeno kamtundu ka Chewa Heritage nanga simmaziwa m'Malawi muno kuti munangobuka zimenezi akuti Chewa Heritage ndi pala kuti mulakhowa lomwe ndi akuti chindimba cha yawo timagulu timene titi. So I think I don't boka kangara alibe kali nawo I don't know komano timagulu timene ndithu ntobweretsa ndithu kugawikana tobweretsa sankho tobweretsa makuti izo tikuyankhula so in general tuwankhula in general. Anyway, ngati ndikuona ngati magulu angapezeke komano asamakhale triggered by politics kapena political parties. Zisamakhale zikupangidwa guided ndi zinthu ndi anthu andale. You understand? Because pawapezeka kuti pali zinthu zikhanga nzachipani. For panopa mulakho walo omwe makhanga ndi wa DPP ngati mumamvesesa. For mulakho walo omwe it's only kuti ndi gulu. Atokhala wa MCP, atokhala wachani, atokhala wina aliyese. Chifukwa mulakho walo omwe sichipani koma panopa unani mmene anthu amazitengera. I think zinthu zizi ndi side effects. Panopa Chewa Heritage mmene momoseri mulalo Chewa Heritage mmene muli wa UDF ngati angapezekemo, mmene muli wa DPP, mmene wa PDP mpakuwa ku zipani zonse. So it's like ntundu komano the way akuzipangira zinthuzi it's like Chewa Heritage ndi MCP, DPP mulakho walo omwe ikhanga ya DPP, chindimba cha yawo chikhanga cha UDF. You see zinthu izizi zindi ma side effect ake nalo ndamenewo mwina atakhala kuti ndoyima paokha komano akupangidwa triggered kwambiri ndi kamera akupangidwa driven by political parties. Nebe muli mbosepo sindikuzoti maganizo anu ndo utani komano akuluwa Achihana wandithu apatsidwa ndithu 72 hours kuti apepese, otherwise akuti awatengera kudambwe. Akaonetsa kuti iwo wache wawo amatani. Komanso akuti mafumu apereka aika ng'ombe, amulamula ng'ombe zimene amulamula iyeyo kuti apereke chifukwa cha nkhani yake itiyo nkhani imene iyi ndi akamulamula iyeyo apereke ng'ombezo plus akuti ndi kuti iyeyo apepese. It's like akopasa chibalo. Where is freedom of speech? Kodi ufulu woyankhula report. Chifukwa kuti izizi ndi it's like ukunde ndi ku guys sinoti tizopa sopano. Ndikuti nanga amulakho alo omweso tikayankhula mosakhala bwino tikayankhula okay amulakho alo omwe tinayankhula kuti akupanga zachani za gondolosi akupanga zachani alomwe alomwe ndo amanjalende makuti chifayika kusowa zakudya kumene you see kuyankhulidwa kunayi kwambiri koma nanga alomwe nawo sanana kuti ifeso tani mutipepese makuti. Anyway, ndona ngati zinthu izi little bit nzopoira kuti makati khala nzotaiti kwambiri kuti hayi mulakho walo omwe chindimba cha yawo akuti Chewa Heritage. I think it's a caliber of guys. Thank you so much, Malawi Cameras. Papa atenge utenga chifukwa chake nchonena kuti azatu abweresa chimashini chomwe chiwavotere
kuti awine osati inu yanthu ya nchifukwa chake ulendo umenewu tinawupanga tikumvana bwinobwino koma anzathu anautenga kuti ife tiyamba ma demonstration iyayi tikubwera mademo tikutani tikubwera mademo tikutani tikubwera koma lero kunali kukaodira ndiye dzulo aliwe mbali kuti atapita ndi timu yawo kwa DC kuti ati mafuna ukaodira ndiye waja anauza kuti iyayi musakaodire chifukwa chonena kuti apolisi onse awuperekeza chakwera ku Mchinji akuti apolisi onse dziko lonse 15,000 awukaperekeza chakwera ku Mchinji ndiye ifeyo ndife zipani amene tizatenge boma mundipetsetsa amene kakhala 10 months kuti titenge boma ndiye titakhala pasi natiya tisachite chisawawa tenti auze maloya athu kuti pali nkhani tipange bwanji ndiye maloya zathu atiyayi tilembelembe tiafusa akhoti kuti mmene anenerawa tipange bwanji ndiye anapita ku khoti ndiye akhoti anati nkhani mmene tayionera panafunika kuti a DC akhale apa inu mukhale apa tiafusa DC kuti chifukwa chani alemba kalatayi nchifukwa chake mnono tachedwa kubwera pati pano kuti zakuuzeni kuti kodi tipange bwanji ndiye anena kuti lachisanu pamene aitana a DC aitana ife ni maloya athu tikambirana koma choti ndikuuzeni abale anga nkhani ya mademo si nkhani imene timakambirana ngati pali ufulu umodzi omwe mdziko akati muli democracy imapereka ndi ufulu wokumana mmene takumanana pano komanso ufulu otsutsa boma poyenda imene mmati ma demonstration tumvese sana
Live, share, Malawian cameras, right.